Esaki ta un dedicatorio masha humilde sin ningun pretension na memoria di Ompie Ellis. Normal ami no ta un hende cu ta bay bisa despues di morto di un hende loke mi no a bis'é na bida. Si mi no a bis'é na bida, despues di morto ya no ta necesario. Mi por keda kuné pa mi numa. Esaki mi ta hasié pasobra na diferente okashon ora ku mi por a papia di mi mes, mi no por a keda sin papia di tantu Yerba Seku, Richard Hoy, ku Ompie Ellis. Na promé lugá Ompie Ellis ta un hende ku mi tin ku bisa ma lanta kuné. Fe chikí nos tabata skucha e mei ratu chikí ku Ompie Ellis na Radio Curom. Anto tambe mi bo keda sin kòrda mesora riba Tante Mildred ku ta tin su Floresia Hubenil. Ta dos programa ku tur djasawa meinta nos tabata sinta pendiente kla pa skucha. Anto dor di esei mi ta bisa ku. Den tur loke mi ta hasi tin influensha di Ompie Ellis. M'a kuminsá hasi poesia rítmiko ora direpente Richard Hoy, esta yerba seku, a presentá den universo di poesia ku su poesia rítmiko. Anto m'a gusta loke e tabata hasi asina tantu ku m'a disidí mi tambe ta bai hasié. Úniko kos mi di lo mi no hasi un poesia di Yerba seku, pa niun hende un bisa despues ata e gai ku ta imitá yerba seku ei. Ami tin un miedu pániko pa hende mester bisa ku mi ta imitá. No, ami no ta gusta imitá, mi ke ta semper original. Pa hende no komprondé mi robes, imitashon tambe ta un arte. Pues, mi no ta papiando nada malu di e hende ku ta imitá. Por bisa tambe ku ora mi ta konta un kuenta anto mi kambia mi stèm, tambe mas di un imitashon. Juist? Ke men di, mi no ta gusta imitá, mi ke ta original. Aunke kuantu hende por bisa ke ta originalmente sufisiente. Pero no ta esei ta e kaso. E kaso ta ku mi ke dediká E parti aki na Ompie Ellis pasobra e promé poesia rítmiko ku mi a hasi, manera mi a splika hoy, pasobra mi no kier imitá Yerba Seku, tabata hustamente un poesia di Ompie Ellis ku ta Bekita. Anto e poesia ei mi ke hasié awe, present'é komo un homenahe póstumo na Ompie Ellis. Ku mi ta deseá pa Señor dun'é sosiegu eterno i ku su alma sosegá na pas. E poesia Bekita. Bekita dans a kanga shimis, kana drenta sali baile kun finura kun koketa, kada paso na su tempu, kada zoya na midi. Bekita, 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 Bekita. Hernan di e dansa aki, ai ta flor pa si bonita, yena sala ku perfume, hari saka djente oro, zoya renchi di makura, Bekita, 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 ma ora un pachi prufia, hey, a bailanta Bekita, yu pe tuma den ke tumba, el a keda babuka, kon e mosa tantu lesma, por a para serenai, Bekita, Bekita, pa ken ba tuma, Bekita, Bekita, pa ken ba mira, Bekita, Bekita, pa ken ba tuma, Bekita, Bekita, pa ken ba mira, Bekita, Bekita, pa ken ba tuma, Bekita, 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 Bekita. Asin'ei mi tambe ke yama danki na Ompie Ellis.